Tersa-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, kansela plenária dala rua tutuir malu iha kada tersa-feira, tanba la iha asuntu urjente hodi debate. Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Maria Teresa Gusmão, informa, tersa-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál la konvoka reuniaun plenária, tanba la iha asuntu urjénsia hodi debate, maibé deputadu sira kontinua hala'o servisu iha Parlamentu. Maibé tersa rua tutuir malu, la iha kestaun ne'ebé ke urjente liu, maibé não quer dizer que la iha servisu ba deputadu sira, deputadu sira hotu-hotu prezente iha ne'e, no ida-idak iha tama ba estrutura, atu hili estrutura ba komisaun, grupu amizade entre nasaun sira hotu, ne'ebé ke nasaun sira ne'ebé ke atu halo grupu amizade ho membru parlamentu, presiza dadus, dadus tenke tama iha nasaun sira ne'ebé presiza. Tanba ne'e mak ohin deputadu sira hotu-hotu komu tempu barak, servisu barak, ohin tenke fó tempu espesiál para deputadu hotu-hotu tama iha grupu ida-idak ba grupu amizade nasaun seluk, estabelese estrutura para bele haruka estrutura ba nasaun sira ne'ebé ke ita halo amizade ho sira para bele hatama iha sistema nia laran. Enkuantu situasaun ne'e hamosu lamentasoens husi xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, tanba tersa-feira dala rua tutuir malu, durante semana rua, kansela plenária, tanba Prezidente Parlamentu Nasionál nia sirkulár fó sai katak, la iha períodu da ordem do dia, la presiza iha plenária, maibé realidade problema fiskalizasaun barak ne'ebé deputadu sira iha hodi aprezenta. Plenária dala rua tutuir malu maka la konvoka. Ami mós hanesan bankada opozisaun, ami lamenta tebetebes. Ami lamenta tanba semana kotuk, plenária iha tersa-feira kansela tanba Prezidente Parlamentu nia sirkulár ida fó sai katak la iha períodu da ordem do dia, labele, la presiza iha plenária. Semana ida-ne'e mós hanesan, dehan katak períodu da ordem do dia ne'e ajenda la iha, la presiza iha plenária. Maibé atu dehan katak, tuir rejimentu, hatete duni dehan bainhira la iha períodu da ordem do dia, plenária la presiza realiza, mas tanba ami haree katak governu dasia, bainhira simu pose, sira hatete dehan, leis barak ne'ebé oitavu governu no kinta lejizlatura prodús, lei sira-ne'e barak mak la di'ak, lei sira ne'ebé mak la relevante, lei sira ne'ebé mak ladún hatuur sistema Estadu nian ho di'ak. Mas to'o agora, bankada do governu rasik seidauk aprezenta inisiativa lejizlativa ruma, ka lei ruma ne'ebé bele debate iha Parlamentu, atu nune'e plenária bele realiza hodi bele diskute lei sira ne'ebé mak prioridade no importante. Aleinde ne'e, deputada Maria Angelina mós ladún kontente no konsidera Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, la imparsiál no la iha demokrasia, bainhira lidera meza, hasoru bankada opozisaun hodi halo intervensaun, maibé intervensaun diversas fó liu ba bankada governu hodi gaba no louva de'it. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.